Análisis djamars 27 di yüni. Mi ta haña hopi reakshon pa ku e análisisnan atraves di WhatsApp, yamadanan, mailnan pa puntra mi kiko mi ta kere te kosnan básiko ku nos tin ku atendé pa nos por sali for dje krisisnan ku nos ta den. Awor, ora nos papia di krísis, nos tin ku definié manera e gran pensadó italiano a definié, Krísis ta e momento den kual un sistema bieu ta muriendo i ta kabe muri, un sistema nobo ta nasiendo i no ta kabe nanse. Pero, e sistema bieu di nos ta muriendo? Un sistema nobo ta nasiendo? Nos konosé e sistema bieu, nos a analisá e sistema bieu, nos por definié komo sistema bieu, modelo bieu, òf simplemente nos no ta wòri ku e modelonan di desaroyo, nos no ta wòri ku modelo polítiko, ideológiko, nos no ta analisá globalisashon, simplemente nos ta kana tras di desaroyonan mundial. Si nos ta hasi un diagnóstiko di e sistemanan bieu di operá, di funshoná nos demokrasia, di nos komunidat, nos relashon ku gobernashon, ku Hulanda, ku nos mes, nos desaroyo ekonómiko, masha dia nos lo a konkluí ku e modelo di dil ku otro, di atendé ku ekonomia, di atendé sobretodo ku polítika ku ta e nivel kaminda desishonnan di kambio mester tuma lugá, nos la krea un modelo nobo masha dia. Pero ta parse ku tin un flohera mental pa lesa, pa analisá, pa debatí ku kontenido, pa filosofiá, pa partisipá na desaroyonan mundial i wak kon nos por fet pa hasi algu na benefisio di nos ekonomia. No, nos no ta hasié. Nos ta biaha, nos ta drenta avion, nos ta bai seminario, nos ta bai reunionnan parlatino, pero kiko nos ta siña for di nan? Kiko nan por siña for di nos? I kon nos tin ku hasi pa krea un dinámika nobo, transparente, kaminda nos komo nashon por ta un blòki un moketa pa nos avansá. Pero ta parse mi ku nos no ta komprondé demokrasia bon. Den nos régimen demokrátiko, den nos draaiboek di parlamento, na mi kuminsá klará, no ta eksistí e palabra koalishon i oposishon no ta eksistí den nos leinan demokrátiko, den nos areglo di estado, na mi ripití, den nos draaiboek di parlamento. Ta 21 parlamentario tin ku no simplemente t'ei pa kontrolá e gobièrnu, e t'ei pa legislá, pa pasa leinan, pa bringi ku proposishonnan di kambio. E parlamentarionan, e 21 parlamentarionan, nan trabou prinsipalmente ta esei. Anto esnan ku ta yama nan mes oposishon mester komprondé ku oposishon no ta bati, bati, bati. Oposishon ban trata na usa e palabra ounke nos leinan no ta papia di oposishon ku koalishon, ta pa bini ku proposishonnan di lei, ta pa bini tambe ku alternativanan, ta pa aportá na desaroyo di bo pais. Si en bèrdat bo ta deseá di goberná pais i bo ta pendiente pa próksimo elekshon bo haña votonan sufisiente pa bo goberná, bo tin ku kuminsá hasié for di awor. Kon bo ta goberná for di oposishon? Bo ta bin ku proposishonnan, bo ta bin ku desaroyonan, bo ta evaluá krítikamente lokual gobièrnu ta hasi i ora bo konsiderá ku nan ta bon bisto ku algu den kuadro di bo pensamentu, bo ta apoyá, bo ta aportá. Ora bo tin ideanan alternativo ku lokual nan ta hasi, bo ta pone riba papel, bo ta skibié, bo ta present'é den parlamento, bo ta bai komishon sentral i bo ta manda dokumentonan di bo proposishonnan abo komo partidonan ku ta den gobièrnu, den koalishon, pa nan tene na kuenta ku bo punto di bista i bo lus ku bo tin. pa próksimo gobernashon si en bèrdat ta esei bo ke logra. Pero un parlamento ku ta yama reunion pa gobièrnu defendé su mes i pa oposishon kuestioná gobièrnu no ta yega nunka na un desaroyo legislativo parlamentario positivo di avanse pa pais. Anto pa bo logra esei un parlamentario mester ta parlamentario. E mester sa kiko ta parlamento, e mester sa kiko ta legislashon, e mester sa su ròl, e mester bini tambe di un movimentu polítiko, sea independiente òf ideológiko òf tradishonal, ku ta dun'é e formashon, e kapasitashon i ta dun'é reglanan di wega i ta dun'é e fórmula ku mester apliká pa desaroyo sano di un pais. Un oposishon no t'ei pa kibra gobièrnu, un oposishon no t'ei pa lastra hendenan di gobièrnu, ni e koalishon t'ei pa kuestioná tur lokual oposishon bin kuné, pasobra dor ku ta oposishon nos no ta tene kuenta kuné, nos ta schuif reunionnan, nos no ta kumpli ku reglanan di wega. Nos ta schuif reunionnan, suspendé, kanselá reunionnan, preguntanan ta wòrdu hasi, no ta pone fecha ki dia ta bai kontestá e preguntanan. Esei ta kondusí na un káos polítiko, un káos legislativo, un káos di poder ehekutivo. Anto ora tin problemanan agudo, esun ku ta kere ta lende ta ladron òf no ku tin sospecho di korupshon, ta traha un karta bai Ministerio Públiko, pone un denunsia, un keho, wak ki dia Ministerio Públiko ta reakshoná. Nos mester dinamisá nos demokrasia. Demokrasia ta algu bibu. Demokrasia ta kuestionamentu, kritisidat, pero e tambe ta eksihí aporte tantu di esnan pafó di demokrasia, ku es desir pafó di demokrasia polítiko, komo esnan aktivo. Un siudadano por manda un karta pa gobièrnu proponé, Kámara di Komèrsio por proponé alternativanan. Tur kos no por ta basá eens ku gobièrnu, no eens ku gobièrnu. Mayoria di biaha bo tende un hende papia, mi no ta di akuerdo ku lokual gobièrnu ta hasi, e otro ta bisa e ta di akuerdo. Pero no ta idea di bai di akuerdo so òf no bai di akuerdo, ta idea di aportá. Krea strukturanan, Asosiashon Bankario mester aportá, kompania nobo di gobièrnu huntonan di komisario mester aportá. Nos tin pensá di hasi esaki, nos ta proponé esaki, nos ta proponé esaya. Ta un grupo di siudadano ta di un pais ku nos tur mester tin interes pa desaroyo positivo. E forma kon ta praktiká e positivismo, esei nos por diskutí, pero e hecho ta ku nos ta habri reunion di parlamento, kaminda ta keda hasi pregunta, pregunta, pregunta na gobièrnu riba tal hecho. Gobièrnu ta kontestá a medias òf tin bia no ta kontestá mes, e ta pidi un pousa, un tempu p'e por kontestá i bia no ta pone fecha, esei ta mina nos demokrasia. Nos demokrasia mester ta efisiente, e mester ta efektivo. E mester ta riba un nivel kaminda nos por sali for di parlamento, pueblo skuchando pafó di parlamento, lesando den media, e ta tin un debate riba nivel. Nan a debatí, nan a diskutí, nan no a ataká otro i nan a yega na un konklushon. Por lo menos kiko nos ta bèsa ku refineria? Ta bin operador nobo, ta buskando oposishon por aportá. Nan tambe por hasi kontaktonan. Nan por bin ku un plan di sugerensia, pero no ta parse ku ora un grupo ta den gobièrnu esun pafó di gobièrnu ta trata tur dia na despresiá esun ku ta den gobièrnu pa wak ora elekshon bini nan ku e poder i asina e ball game ta sigui. Nos mester siña madurá, nos mester siña debatí riba nivel, nos mester siña lesa. Bai akademia ora bo sa un kos puntra un eksperto ku sa. Anto ora bo lanta para den parlamento bo ta papia ku kontenido di forma positibi. Ora tin di kuestioná bo ta kuestioná pero ora bo lanta para ta 21 miembro bo sta ta den parlamento bo sta mester aportá duna indikashon di kontenido di realisá kosnan pa benefisio di pais. Anto, si den bo partido nan no ta forma bo, ni bo no ta buska formashon, nos lo keda biba den un kaos, tur kos ta pasa pa otro otro dia riba henda i mañan ta bin un esho nobo, no ta kaba ku esun promé. Ta kuminsá diskutí, debatí sin yega na nada. Nos pais tin ku sali for dje lòk aki. Nos pais mester bira un pais positivo, un pais kaminda tin kritisidat, pasobra kritisidat no ke men di negativismo, kritisidat den kuadro di un lus, di un alternativa. Puntonan di bista ku mi tin pa aportá na desaroyo di nos demokrasia. Te mañan ku Dios ke. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará.